O sea, si lo quisiera lograr con el puro bajo, yo diría que no está... O sea, ¿Qué tantas perillas están ahí, güey? No sé si se ve en la cámara, pero... Aquí tiene volumen. Este Es el blend. La mayoría de los bajos funcionan así. O sea, tienes volumen, blend de las pastillas. O sea, pastilla atrás, pastilla enfrente o a la mitad. Graves, medios y agudos. Y esto es activo-pasivo. Por ejemplo, yo digo que no es con la pastilla de atrás. No es como... Sí, no. No sé, se me hace como muy nasal. Muy. Que eso es para los otros tipos de corridos. Los corridos del Danny Félix, ¿no? Que tienen ese tipo de sonido. Ese sonido muy nasal, ¿no? Ajá. O sea, lo puedes compensar un poco subiéndole gravecitos. A ver, ahí le voy a subir gravecitos, le voy a bajar agudos y medios. Mejoró. Pero también tengo que mover mi mano, ¿no? Si muevo mi mano acá, se le va un poco eso nasal. Fíjense cómo cambia. Vamos, claro. Bien cabrón. Ahí está.